Jadi waktu-waktu ini iman kita sedang diuji. Waktu-waktu ini iman kita sedang diuji sama Allah. Kita ikhlas atau enggak saat ini. Semua sudah terjadi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت. Setiap yang bernyawa itu pasti akan meninggal. Tinggal kita pilih meninggal kita bagaimana, meninggal kita dalam posisi apa. Ayahanda Ustaz Azhar Reza, semua orang itu pasti meninggal karena kebiasaan. Seperti ayahanda Ustaz Azhar Reza, beliau hendak ke safar ke Lombok, dan itu juga untuk berdakwah. Sebagaimana kebiasaannya, beliau juga sehari-hari berdakwah. Insya Allah beliau ini termasuk orang-orang yang syahid. Amin. Ini kita kehilangan seorang mujahid dakwah, seorang ad-da'i ilallah, saudara kita Al-Ustadz Azhar Reza. Kami kenal beliau semenjak lama di medan dakwah ini. Beliau seorang ustadz yang tawadhu, itu yang paling kami kenal dari beliau. Beliau ustadz, beliau ulama terkenal, tapi beliau masih mau menganggap saya sebagai gurunya. Dan beliau kalau manggil saya syekhi, dan selalu minta nasihat. Akhlak beliau mulia, adab beliau agung, dan insya Allah beliau sekarang bahagia di alam kubur. Kematian bukan akhir dari segalanya. Kematian adalah awal dari kehidupan yang sebenarnya. Di dalam hadis yang sahih riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim rahmatullahi alaihima, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-'abdul mu'min idza mata yastarihu min adad dunya wa nasabiha ila rahmatillah." Seorang hamba yang beriman ketika dia mati, dia istirahat dari gangguan-gangguan di dunia, dari kepayahan di dunia. Orang mukmin itu di dunia capek, orang mukmin di dunia payah, orang mukmin di dunia disakiti, orang mukmin di dunia diganggu, dan ini mati sekarang istirahat. Insya Allah beliau sekarang sudah istirahat. Mudah-mudahan alam kubur beliau menjadi taman di antara taman-taman surga. Dan mudah-mudahan Allah berikan kepada kita semuanya nanti mati husnul khatimah. Amin. Pada kajiannya disclaimer masalah akhirat. Mati itu memang bukan rencana, tapi utusan Allah. Kapan saja mana kita harus siap. Nggak bisa apa-apa, harus. Ini masya Allah. Jadi ketika para asatid, para ustadz yang lain mungkin berhalangan hadir untuk mengisi suatu majelis, beliau ini biasanya disuruh mengganti dadakan, masya Allah langsung datang dimanapun tempatnya. Nggak rewel. Betul. Masya Allah. Ya. Terima kasih. Ada nasihat dari beliau yang untuk kenangan. Seperti yang dialami beliau juga, bahasanya kita diambil, kita meninggal nanti sesuai kebiasaan kita. Dan beneran beliau ini kebiasaannya kan dua, taklim dan torinya pun juga tori dakwah. Dan masya Allah beliau ini sudah digariskan meninggalnya di
saat touring ketika dakwah juga. Kita amalkan terus nasihat. Ya, beliau di Masjid Mujahidin kan kajian sudah lama, mungkin sudah hampir 4 tahunan, atau hampir 4 tahunan. Pertama yang kita bahas ya, buku pertama yang beliau bahas adalah Misteri Alam Barzakh. Beliau banyak menasihati terkait dengan kematian, terutama beliau yang saya ingat, termasuk kemarin saya sampaikan ke keluarga itu adalah apabila kita mau ditakdirkan mati di mana, kita itu walaupun belum pernah pergi ke suatu daerah itu, terus kita pasti akan menuju ke sana. Itulah yang mungkin kita terus. Yang kedua, orang yang mati itu biasanya sesuai dengan kebiasaan. Kalau orang yang biasa itu misalkan dakwah, dia akan mati juga di dalam dakwah. Dia kemarin touring itu juga tidak hanya dalam rangka naik motor sama teman-temannya, dia di setiap masjid pasti berhenti. Ya, kebiasaannya beliau berhenti di masjid, terus kemudian apa itu zikir bersama, baca Al-Quran, melanjutkan perjalanan seperti itu. Dan beliau sebenarnya ada jadwal ngisi di Lombok Timur katanya. Beliau ada misi tablik akbar di Lombok Timur. Qadarullah beliau di hutan Baluran mengalami musibah sehingga beliau dijemput oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berdoa semoga beliau diterima amal ibadahnya dan diampuni dosa-dosa beliau seperti itu, mungkin itu. Dan kita harus bisa melanjutkan dakwah beliau, itu yang kunci kita. Dakwah tidak mati dengan ulama, tapi kita melanjutkan dakwah daripada beliau. Mungkin itu sedikit dari saya. Mungkin saya juga atas nama Takmir Masjid Mujahidin mohon maaf misalkan selama ini saya ada salah atau apa, saya mohon maaf seperti itu. Ada enggak amalan beliau yang tidak sering orang tahu dan antum tahu? Amalan beliau yang tidak orang tahu, beliau itu kalau kosong jadwal ngisi, beliau itu selalu di Masjid Mujahidin. Beliau itu menghafal Al-Quran bersama anaknya yang paling kecil, Rizal itu. Beliau itu nyari tenang. Itu amalan yang saya tahu itu. Jadi rutin. Pada waktu beliau tidak ada jadwal ngisi, entah subuh, duhur gitu, beliau menyempatkan waktu untuk menghafal Al-Quran dan Al-Quran, itu yang saya tahu. Beliau selalu menghafal di Masjid Mujahidin. Itu yang setiap waktu beliau itu misalkan beliau tidak taklim, beliau gunakan untuk tadabbur Al-Quran seperti itu, untuk menghafal Al-Quran seperti itu. Beliau bilang, saya kan minta izin ke saya, aku habis itu subuh jangan dikunci masjidnya, enggak pernah kita kunci masjid, Ustaz, monggo kalau mau digunakan untuk murojaah seperti itu. Beliau yang selalu beliau itu, jadi sampai dengan kadang jam 7 dia baru pulang ke rumah seperti itu. Ada lagi enggak amalan sosialnya? Kalau amalan sosial ini satu lagi ya, beliau ini ada satu bapak-bapak di dekat Masjid Al-Ikhlas itu. Beliau itu memang membutuhkan bantuan ya, karena pekerjaannya pekerjaannya adalah jaga pos kampling gitu loh. Jadi untuk kebutuhan sehari-hari kurang. Dan kemarin beliau itu kan sebelum safar itu sholat subuhnya di Masjid Mujahidin Mergan. Setelah sholat subuh itu pulang ke rumah, sebelum berangkat ke Masjid Sabilis Salam, beliau menyempatkan diri mencari Pak Yono. Pak Yono itu penjaga kampung, dan yang setiap hari oleh beliau itu kebutuhan sehari-harinya, makannya itu diberikan oleh Ustaz Reza. Jadi kemarin sebelum berangkat saya mau 5 hari atau 6 hari ke Lombok ini untuk biaya hidup 5 hari atau 6 hari. Dan setiap hari itu beliau itu menyempatkan diri untuk nyari Pak Yono, kalau nggak di Masjid Al-Ikhlas, nyari ya di pos sapam, karena pos security-nya dekat Masjid Al-Ikhlas ya. Jadi beliau nyari Pak Yono, selalu itu dikasih makan. Ya, bukan hanya Pak Yono, ada lagi yang bapak satu lagi Pak To itu juga gitu. Karena beliau tidak bekerja ya, dan cuma masjid aja, setiap hari Ustaz selalu ngasih. Dan ngasihnya tidak di depan orang. Misalkan kadang anaknya yang kecil suruh nyalimin ke bapaknya. Jadi tidak selalu Ustaz itu memberi di depan orang banyak, tidak. Selalu dia memberi dengan cara istilahnya diam-diam seperti itu. Itu amalan, salah satu amalan yang kita baru tahu lah seperti itu. Kemarin cerita Pak Yono sendiri cerita seperti itu. Sebelum berangkat ke Lombok ini, dalam safari ini, dia nyari dulu habis subuhan itu, nyari dulu Pak Yono untuk
biaya bekal hidup Pak Yon selama Ustadz pergi ini, itu salah satu amalan beliau. Semoga kita bisa niru. Insya Allah, Ustadz. Siap. Terima kasih. Iya, terima kasih Ustadz. Hari Rabu malam itu saya ketemu beliau di rumahnya, silaturahim. Beliau banyak cerita ya, tentang anaknya, tentang jalan dakwah beliau. Saya kagum dengan beliau, Masya Allah. Beliau itu selalu tekun untuk belajar, sampai saya dikasih tahu, ini ruang baca saya, ini buku-buku saya, ini ya rumah saya seperti ini, saya sederhana, saya tidak mau bermewah-mewahan. Beliau belajar terus, beliau dan dua ciri khas yang saya lihat dari beliau adalah ketika kajian itu memang dengan buku dan slide, selalu itu. Tapi beliau walaupun menggunakan visual dakwah, tapi beliau kedalaman ilmunya luar biasa, karena saya mengetahui betul, melihat isi-isi bukunya luar biasa. Beliau belajar terus, dan pesan terakhirnya kepada anak-anak muda sebelum saya pulang kemarin, beliau bilang besok saya mau ke Lombok, safar di sana, saya mau kajian. Insya Allah antum masih muda, jangan sampai meninggalkan dakwah dan teruslah berkarya ya untuk dakwah ini supaya terus menerus berjalan sampai akhir hayat. Karena ya sejatinya nyawa pejuang itu akan hilang, tapi perjuangan di dalam dakwah Islam itu tidak akan pernah berhenti sampai memang ya kita dipertemukan pada Allah nantinya. Dan sempat paginya saya masih ngechat karena melihat status beliau, Ustadz fi amanillah, kemudian beliau menjawab Insya Allah amin ya rabbal alamin, dan setelah itu chat saya nggak dibalas lagi. Dari situlah saya mulai ya ada rasa khawatir aja gitu. Sebenarnya di malam hari itu sudah ada rasa, Ustadz loh kenapa kok, saya itu sampai nanya, antum kenapa sampai touring-touring begini Ustadz, mbok ya naik pesawat atau bagaimana? Enggak, saya ingin dakwah itu memang saya senang begini. Saya senang touring seperti ini, melakukan perjalanan dalam dakwah. Insya Allah beliau dimatikan dalam Allah dalam keadaan syahid. Amin. Kita amalkan nasihat-nasihat beliau. Insya Allah. Beliau dekat juga. Menurut istri almarhum ketika bercerita ke istri saya, beliau menyampaikan bahasanya ini touring terakhir. Ini touring terakhir. Dan beliau berencana setelah ini mau fokuskan untuk mengabdi untuk orang tua. Ya memang saat itu tidak berpikiran ke yang aneh-aneh ya. Jadi ternyata perkataan yang mengatakan untuk terakhir dan ini memfokuskan untuk dakwah, kemudian mengabdi untuk orang tua yang sedang tinggal bareng gitu ya. Ternyata yang dimasukkan terakhir adalah terakhir untuk segalanya. Jadi bukan untuk aktivitas touring saja ataupun memang ini juga, tapi bisa dibilang momen touring ini sebenarnya untuk menunjukkan pada masyarakat yang mana selama ini touring terkesan hanya untuk hiburan semata, tapi beliau untuk menjadikan touring ini sebagai ladang dakwah. Saya sempat kaget ketika saya menyampaikan bahasanya beliau sempat menyampaikan ke istrinya ini adalah touring dan ini memfokuskan nasihat dari beliau yang paling antum tidak bisa lupakan. Nasihat dari Ustadz Abdul saya yang paling antum kenal ada nggak? Saya ingat yang saya suka itu mengajarkan zikir yang mungkin udah lupa terlewat, itu beliau ingatkan lagi di pengajian. Ya zikir sehari-hari, dan yang sujan atau petir atau begitu, saya ingat dari beliau. Terus kalau yang di luar itu pernah nanya ini beli di mana Ustaz? Untuk di touring di belakang apa box apa itu ya?
oh ini nyari secondnya segini, harganya segini, merek ini, oh, yang bagus ini, yang bagus itu. Beliau paham untuk perlengkapan touring. Waktu itu di Al-Ghifari di parkiran. Rahimahullah. Dua kata untuk dia. Menggambarkan dua kata. Orang tidak sungkan untuk ini karena untuk mendekat bertanya karena friendly beliau itu. Alhamdulillah itu yang dibutuhkan kita ke semana, semana besar, kesemanaan, keterbukaan, membuat orang sumeh, alhamdulillah, sumeh menyenangkan, rapia itu, rahmatullah, rahmatan wasi'ah.